Madre Kongregasaun Imitasaun Jesus husu kompañia atu aselera projetu konstrusaun estrada iha diresaun Bairru Pité to'o Ailok Laran. Konstrusaun estrada iha Ailok Laran, suku Bairru Pité ne'e, la'o kuaze tinan ida resin ona, maibé to'o agora seidauk finaliza, hodi provoka labarik barak hetan moras, liuliu me'ar tanba rai-rahun. Nune'e mós kompañia ne'ebé responsabiliza ba konstrusaun estrada diresaun Bairru Pité ba Ailok Laran, hakotu kanu kanalizasaun bee moos, bainhira ke'e valeta iha área ne'e, hodi halo bee nalihun iha estrada laran, no mós provoka moru no hariis-fatin Madre Kongregasaun Imitasaun Jesus nian atu monu. Madre Kongregasaun Imitasaun Jesus husu ba kompañia atu aselera konstrusaun estrada ne'e, tanba tinan ida resin ona, maibé kompañia seidauk finaliza projetu ne'e. Liuliu ita-boot sira mai, atu hodi haree ami-nia situasaun, liuliu iha parte Bairru Pité nian, liuliu inklui dalan ne'ebé mak oras ne'e ita-nia maluk sira sei servisu hela. Tanba ita-boot sira rasik haree situasaun ami iha Bairru Pité ida-ne'e, liuliu iha dalan, liuliu rai-uut ne'ebé mak halo ami sente la hakmatek. I la'ós ba ami de'it, maibé ba komunidade hotu ne'ebé mak hola parte iha Bairru Pité ida-ne'e. Tanba estrada ne'ebé mak ita-nia maluk sira servisu até atu tinan ida ho balu ona, maibé estrada ne'e hanesan ita haree hanesan la'ós estrada, maibé hanesan fali natar ka. Entaun halo rai ne'e dodok, depois halo ita-nia maluk sira mós dala ruma liuliu la'o iha dalan mós la di'ak, dala ruma tanba rai dodok demais. Depois rai dodok, depois ida-ne'e hotu rai-uut ne'e sa'e fila fali, entaun ami atu ko'alia mós la di'ak. Antes ne'e, xefe aldeia mós husu ba kompañia atu aselera lalais konstrusaun ne'e, tanba rai-rahun fó impaktu ba komunidade nia saúde. Konstrusaun estrada no valeta iha Ailok Laran ne'e hahú iha fulan Jullu tinan kotuk, no tuir planu kompañia atu finaliza no entrega ba governu iha fulan Jullu tinan ne'e, maibé to'o agora seidauk finaliza. Ekipa kobertura, GMN.